Estaba un pordiosero que recogimos en la entrada de Washington y nos pidió un ride hasta frente al Capitolio porque dice que duerme más calentico ahí. Lo vamos a dejar adelante de la Casa Blanca a ver si Obama lo recoge, pero bueno, aquí va el pordiosero este. Y ronca, mira cómo ronca, güey. Sí. Es como un puerquito.